croeso cynnes I chi I roedfa bore yma, croeso arbennig os ych chi'n ymweld â ni. Mae'n hyfryd cael cyfle I addoli gyda'n gilydd. Ni'n gweddio fod ni'n profi bendith Duw wrth I ni wneud hynny bore yma. Mae Emyr yn arwen ni yn y roedfa bore yma, ac yna croeso chi muno ni am baned ar ddiwedd y roedfa, ac yna mae'n ysgol Sul i'r plant ac i'r oedolion tua cwarter I 12 y croeso chi muno gyda ni am hynny hefyd. Gweithgareddi ar wythnos, fel arfer, mae cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn. Neu os chi'n ffili bod yn hyn ar Teams, ar-line, ac mae hynny am gwarter I 8 nos Fawrth. Yna paned y sgwrs bore di Mercher yn Emyr, ac yna nos Iau, cyfle I drafod Emyn gyda Wyn, mae hynny dros Zoom. Ac yna'r clybiau dydd Gwener fel arfer i'r plant a'r pobl ifanc. Mae brecwas merched di Sadwrn nesaf, felly cofiwch am hynny. Dwi'n yn siŵr am fwy o fanylion na hynny, ond dwi'n siŵr bod hynny ar gael rhywle I chi wybod. Ac yna, jyst am beth I beth ychwanegol ynglyn â'r wythnos sydd o'n blaen ni. Fel chi'n gwybod, ni yn ei casgliad ar gyfer banc bwyd. Emmanuel Gyfalfa ar eglwys fyna yn casglu ac yn dosbarthu bwyd ar gyfer pobl sydd I angen ac felly ni wedi cael rhestr nath gwydiodd am o'r rhestr yn yr wythnos. Os mae gyda chi unrhyw nwyddau yna, os newch chi fynd yn o'r stafell gefen, ni gasglu nhw fyna bob di Sul, a mae cyfle I wneud hynny tan Sul ola mis. Felly cofiwch am hynny. Os chi eisiau bod o gymorth gyda'r gwaith yna, o gwbl os ydych chi a gair gyda gwydion am hynny hefyd. Felly cofiwch am y casgliad banc bwyd yna. Yna casgliad y mis, mae'r casgliad yna yn mynd at waith UCCF, a'n gobeith yw bydd rhywun yn sôn rhywfaint am waith yn ddydd myfyrwyr a'n debyg Cristnogol yn un o'r oedfaon y Sul nesaf. Ond cofiwch bod casgliad y mis ar gyfer hydref yn mynd at waith UCCF. Di Sadwrn nesaf hefyd, mae criw Americanwyr yn cyrraedd. Felly mae rai o'ch chi'n gyfarwydd criw o eglwys yn Oklahoma sydd wedi bod gyda ni o'r blaen. Maen nhw'n dod I Gymru ato ni am gyfnod a maen nhw'n cyrraedd di Sadwrn nesaf. Felly mae rhyw weithgareddau gwahanol cyfle I gwrdd nhw, ond bydd fwy o fanylion am hynny yn ystod yr wythnos. Hefyd, mae cyfarfod gyda'r Christian Institute, felly mae fwy o dafleniadau hwn yn y blaen, ond falle bod yn fwy o daflenni rhywle. Mae Christian Institute, un o'r gynhadledd yma, neu'r cyfarfod yma, yw Sure Foundations. Mae hwn ar ddydd Iau yr ail o Dachwedd, felly digon o'r amser tan hynny. Ar ddydd Iau yr ail o Dachwedd, yn eglwys Highfields. A mae Christian Institute, fel chi'n gwybod falle, yn ceisio bod yn gymorth I ni I gymhwyso gair Duw i'n bywydau pob dydd ac yn arbennig gyda'r gwasgfeuon sydd yn diwylliant ni falle ar ein ffydd ni ac ar y Gristnogaeth I atgoffa ni a fod yn gymorth I ni I gymhwyso yn ffydd ni yn y byd ni'n byw yn ddi ac I fod yn gymorth I ni. Felly cofiwch am y gynhadledd yna, yna adael y daflen yn y blaen. Heno, yn oedfa eto am 5, a fydd Emyr yn arwen os dwi'n mynd, ac hefyd y Sul nesaf bydd Aled Lewis yn arwen ni yn y ddwy oedfa. Wel, dyna'r gweddiadau. Newn ni droi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, creawdwr nefoedd a deiar, creawdwr a chynhaliwr bob peth. Ni'n dod o'th flan di'n gwybod bod dim byd gwell gallwn ni fod yn gwneud gyda'n hamser y bore yma. Dim byd pwysicach gallwn ni fod yn gwneud gyda'n hamser y bore yma. Mae'r blwyddyn gweddio yn ei di helpu ni I beidio esgyluso'r amser yma. Ond I wneud mwyaf ohono fe wrth I ni wrando ar air di'n cael ei ddarllen. Fydden ni'n ymwybodol. Mae deiriau di nhw.
a bod nhw'n dod i ni yn nerth yr ysbryd lan. A bod wrth i ni ganu, i gyd ganu, da ni'n ymwybodol bod y gwirioneddau ni dweud ac yn ei ganu yn wir. Yn wir amdano ti ac yn wir amdano ni. A bod wrth i ni ganu gyda'n gilydd, bod ni'n cael blas o yr hyn wyt ti wedi paratoi ar y cyfer ni. Rhyw ddydd. Ac wrth i ni weddio, bod ni'n ymwybodol bod ti'n bresennol. Bod ti'n ddew sydd yn gwrando gweddi, sydd yn ateb gweddi, sydd yn atgoffa ni bod ni mewn perthynas gyda ti. O Dduw, ni'n gweddio bod ni'n profi ti'n agos ato ni. Ac wrth i ni wrando ar Emyr yn esbonio'r gair ni, o arglwydd, ni'n gweddio byddai'r gair yna yn dod yn grym yr ysbryd lan. Bod ni ddim yn cymhwyso'r gair i bobl eraill, ond bod ni'n ymwybodol bod ti yn siarad yn uniongyrchol gyda ni. A bod ti'n ein newid ni. Arglwydd bod ti'n siarad i'n sefyllfa ni. Ta beth yw profiad ni y bore yma. Bod ni'n gwybod bod Crist ei hun yn agosau ato ni. Yn gweinyddiaethu i ni. O arglwydd, madden ni bod ni'n gallu cymryd y pethau yma yn ganiataol a bod ni'n dod i ddiwedd dydd ac yn cofio'n llwyr am beth i ni bod yn dweud wrthon ni. Arglwydd, ni'n gweddio bod e heddiw'n wahanol. A bod ni'n gwybod bod ni wedi cyfarfod am Duw ni, y Duw byw. Arglwydd, ni'n diolch i ti, bod ni'n gallu dod ato ti. Yn enw'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n dod felly yn y cyfan mae'r enw yna yn ei olygu. Yn dod yn ei heiddiad ti. Gan weddio i ti yn llanw ni ar ysbryd. Bod enw di cael ei ogoreddu. Bydd gyda ni felly. Cofia ni ar sicrhau wrthon ni. Ac ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Diolch Rodri. Ar bore Sul yn ddiweddar, nes i bod yn edrych ar lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. Ac, nes i cyrraedd diwedd adran, ac fi'n mynd i fod i ffwrdd am y pythefnos nesaf, felly o'n i ddim eisiau dechrau'r adran newydd. Felly, o'n i'n meddwl edrych ar rhywbeth yn wahanol y bore yma. A'r gair mae'r arglwydd i gosod ar ynghalon ni, mae'n dod o llyfr y proffwyd Jeremeia. A fi eisiau darllen yr adnodau yma cyn bod ni'n canu. Sori, Lois, yn mesol am y slides fi'n siŵr, ond Jeremeia penod 8. Yn mynd i ddarllen adnodau 18 i 22. Jeremeia 8. Adnod 18. Mae fy ngofid tu hwnt i wellhad am calon wedi clyfychu. Clyw, cri merch fy mhobl o wlad bellenig. Onid yw'r arglwydd yn Seion? Onid yw ei brenin ynddi? Pam y maent yn fynigio a'i delwau, a'i heilunod estron. Aeth y cynheuaf heibio, darfu'r haf a ninnau heb ein hachub. Oherwydd bryw merch fy mhobl rwy finnau wedi fy mrifo, wedi galaru, ac wedi fy naw gan syndod. Onid oes balm yn Gilead? Onid oes yno ffisigwr? Pam ynte nad yw iechyd merch fy mhobl yn gwella. Jeremeia yn adnod 22 fyna'n galw allan am balm, ointment, moddion. Mae'n galw allan am ddoctor, meddyg, ffisigwr sy'n gallu gwella'r bobl a gwella ei galon ei hun. A ni'n mynd i ganu nawr. Mewn ffordd adleisio geiriau Jeremeia ar rhif 371
yn y llyfr yma. Pwy ddyru i'm falm o Gilead? Pwy sy'n gallu roi'r moddion yma i mi? Maddeiant, pur a hedd. Nes gwneud i'm hysbryd edrych yn eon ar y bedd. A dianc ar wasgfeion eogrwydd creulon cri. Does neb, ond ef, a hoeliwyd ar fynydd Calfari. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. Fel wedys i'r adran yn Jeremeia 8 i ni'n mynd i ganolbwyntio arno y bore yma. Ond i'n helpu ni, fi hefyd eisiau darllen o Efengyl Luc. Efengyl yn ôl Luc, pennod 5. Ac adnod 27 i 32. Luc 5, dechrau'n adnod 27. Wedi hyn, aeth Iesu allan ac edrychodd ar gasglwr trethu o'r enw Lefi, a oedd yn eistedd wrth y dollfa. Ac meddai wrtho, canlyn fi. A chanadail popeth, cododd yntau a'i ganlyn. Yna gwnaeth Lefi wledd fawr iddo yn ei di. Ac roedd tyrfa niferus o gasgwyr trethu ac eraill
yn cydfwyta gyda hwy. Yr oedd y Phariseaid a'i hysgrifenyddion yn grwgnach wrth ei ddisgyblion, gan ddweud, pam yr ydych yn bwyta ac yn yfed gyda chasglwyr trethu a phechaduriaid. Atebodd Iesu hwy, nid ar rai iach, ond ar y cleifion mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rai cyfiawn, rwy fi wedi dod. Amen. Diolch i Dduw am ei air. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr. Diolch bed. Iawn. Mae Uncle Emyr, neu dad, newydd sôn am Iesu fel rhywbeth. Nathwch chi sylwi beth oedd e'n sôn am yn y darllenau? Mae dweud chi Iesu fel meddyg. Okay? Nawr, fi eisiau chi meddwl, os ydych chi'n cael cwt bach a mae'n dechrau gweidi, beth chi'n neud gyda hwnna? Beth chi'n rhoi arno fe? Plaster. Okay, gwych. Beth os gyda chi falle rhyw fath o rash bach yn dechrau dod? Rash yw fel lot o smotiau bach arnoch chi. So ddim yn gwybod beth chi'n rhoi ar rash. Wel, chi'n rhoi rhyw fath o eli neu cream ar hwnna, a mae hwnna'n helpu fe falle. Beth os gyda chi anwyd neu tymheredd neu rhywbeth, beth mae mam neu dad yn rhoi chi weithiau? Moddion. Fel calpol, moddion i helpu chi chydig bach. Mae hwnna'n ei da. Beth wel, mae rhai pethau, fel tonsillitis, a rhai pethau bach mwy drwg, chi angen mynd i'r doctor a maen nhw'n rhoi moddion arbennig i chi gwella efo rheina, okay? A mae yna hyd yn oed pethau gwaith na hwnna. Chi'n nabod luned, mae yma rolau fi'n meddwl. Chi'n gweld luned sy'n weithio wneud ysgolsil efo chi a pethau. Pan oedd hi'n 15 blwydd oed, gafodd hi salwch o'r enw cancer, okay? Cancer. A oedd hwnna yn effeithio hi i gyd. Oedd y cancer yn ei choesi, ond oedd effeithio hi i gyd. Okay? A oedd dim rhyw fath o just moddion bach chi'n gallu cymryd, dim calpol i helpu hwnna. Oedd luned angen cael triniaeth, angen cael lot fel meddyginiaeth special iawn, triniaeth am amser hir iawn. Okay? A wedyn, gyda'r holl help o'r meddygon, nath luned gwella. Iawn? A dyw hwnna ddim wastad yn digwydd i'r salwch oedd gan luned, iawn? So mae rhai salwch really gwael, a pa bynnag gwael yw'r salwch, fel arfer, chi angen mwy o meddyginiaeth, a meddyginiaeth mwy special bob tro. Okay? Nawr, mae pawb yn yr ystafell yma gyda un salwch. Beth yw'r salwch yma? A dim Covid yma. Nice try. Be ydych chi'n meddwl sy'n bod ar pawb yn yr ystafell yma? Dim byd? Da iawn. Mae pawb yn yr ystafell yma gyda pechod tu fewn. Nawr, mae pechod ddim wir yn salwch ydyn. Ni ddim yn sal a ni'n aros yn gwely achos pechod. Ond, mae Duw yn dweud, mae'r Beibl yn dweud bod pechod fel salwch. Os mae tu fewn i ni, mae'n mynd i spredo a mae'n mynd i wneud ni yn pobl ddim yn neis. Iawn, bydd e'n wneud ni, mae'n cael effaith drwg arno ni. Mae pechod ddim yn rhywbeth da fel yna. Okay? Mae pechod fel salwch. Okay? Nawr, ydy plaster yn mynd i helpu pechod? Ydy calpol yn mynd i helpu pechod? Beth yn mynd i helpu pechod? A yn y Beibl, Emyr jyst yn darllen, y meddyginiaeth ni angen yw Iesu Grist. Nawr, o'n i'n dweud, mae rhai salwch angen pethau mwy extreme a pethau meddyginiaeth gwell a cryfach. A mae pechod
angen y meddyginiaeth mwyaf cryf yn y byd. Mae angen y moddion gorau yn y byd. A moddion mwyaf serious yn y byd. Yr unig ffordd ni'n gallu gwella o'n pechod yw os mae Iesu yn byw. Beth chi'n meddwl mae Iesu angen wneud i cael gwared o pechod? Ydy angen touch o pen ni a dweud, ti'n well? Na, be mae angen wneud? Ie. Mae Iesu angen marw ar y groes mwyn gwella ni. Okay? A dyna gyd ni angen wneud yw troi at Iesu, troi at Dduw a dweud, fi'n sori am y pethau drwg fi wedi wneud, please dere mewn i calon fi. A mae Iesu'n dod mewn i calon ni ac yn iachau ni. Mae'n gwella ni fel meddyg gorau yn y byd. Well na calpol, well na pastors, well na dim byd. Okay? Nawr, os gyda ni anwyd a ni'n cael calpol, ydy hwnna'n golygu ni wastad yn well a ni byth yn cael anwyd eto? Ni dal yn cael anwyd. A'n anffodus, mae pechod yr un peth. Hyd yn oed, os ni'n derbyn Iesu mewn i'n calon ni, ni dal yn pechod. Ond, mae calpol, ni'n gallu cael calpol, a wedyn wedi mynd. Ond mae Iesu ddim yn mynd allan yn calon ni, mae Iesu'n aros yn calon ni. Felly bob tro mae pechod yn dod mewn i bywyd ni, mae Iesu yna'n syth yn gallu cael gwared o fe. Ia, mae Iesu'n cadw ni yn iach, unwaith mae'n dod mewn i ni, mae'n cadw ni'n iach am gweddill ein bywyd ni. Mae wedi cymryd y pechod oddi arno ni, ia, mae wedi derbyn y pethau drwg ni wedi wneud, a wrth marw ar y groes, mae'n cael gwared o'r pechod i gyd. Achos effaith pechod, beth mae pechod yn neud i ni, yw achosi ni i farw yn y pen draw, ond mae Iesu wedi cymryd hwnna i ffwrdd ohono ni. Iawn? Reit, da iawn chi am wrando, mae'n i arfer hwn. Gwych chi fynd o'r eithaf. Diolch am wrando. Ar ei weddi, gyda ni eisiau dwi'n yn gweddi. Brefyd Duw, ni'n diolch i ti y bod yma i fod yna feddyg da. A fod yna foddio ganddo fe ar gyfer ein eneidiau ni. A ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. A'n diolch fel ni newydd gael yn atgoffa fod wedi dod i ddelio gyda'n problem dyfna ni. Broblem yna sy'n effeithio ni gyd. Y broblem yna, does dim byd arall yn gallu gyffwrdd. Dim ond Iesu ei hun a'i farwolaeth ei ar y groes. Ni'n diolch amdano fe, diolch fod e'n barod i ddod ac i ddiodde a mewn ffordd i fynd yn sal. I dynnu ffwrdd ein hafiechyd ni, a'n gwendid ni, a'n methiant ni, a'n euogrwydd ni, a mae wedi cymryd y cwbl arno fe ei hun. O, arglwydd, diolch i ti. Diolch ti fod ti gyda ni. Diolch ti fod ti'n rhoi bywyd i ni a dechrau newydd, a diolch bod ti'n aros gyda ni o ddydd i ddydd. Da, ni'n gweddio bore yma nawr, wrth i ni feddwl am y pethau hyn yn neud i siarad â ni ac yn neud i gwella ein calonau ni. Arglwydd, os rhywun yma y bore yma sydd heb eto brofi Iesu yn gwella i calon nhw, arglwydd gweithio nawr. A da, di'r gweddill ohono ni, beth bynnag yw'r heriau ni'n gwynebu nawr a'r beth bynnag yw'r gofid sydd gyda ni arglwydd, sut bynnag i ni yn brifo y bore yma. A wneud i roi'r balm yna. A wneud i weithio yno ni, wneud i roi'r heddwch yna, a'r gobaith yna, a'r llawenydd yna, sydd yn dod trwy'r arglwydd Iesu Grist. Arglwydd, ni'n dod ato ti y bore yma fel pobl sydd yn wan ac yn doredig,
Ni'n dod at y ti'r bore yma fel pobl sy'n byw mewn byd toredig. Arglwydd i ni di gweld dros y dyddiau diwetha yma, y fath drygioni a'r fath gasineb, galar, poen, pechod, gorthrwm, ac arglwydd i ni, ni'n torri'n calonau ni, arglwydd wrth weld stad y byd yma. A gweld y ffordd mae pobl yn trin ei gilydd, a gweld y ffordd mae pobl yn dy wrtho di. A dad, ni'n gofyn arno ti nawr i dostyrio. Arglwydd, a wneud i ddod â ni gyd i'r fan yna. Mae Jeremeia wedi cyrraedd lle mae'n galw allan. Ble mae'r moddion? Ble mae'r doctor? Ble mae'r un sy'n gallu'n helpu ni? Ac arglwydd, a wneud i ddod ar byd i weld mae dim ond un sydd. Un gobaith, un gwaredwr, un arglwydd. Iesu Grist. Diolch amdano fe. Ie, arglwydd, ni'n gofyn nawr arno ti ddod i'n plith ni. O arglwydd da. Siarad â ni trwy dy air. Derbyn yn mawl ni, a'n diolch ni. Amen bod ni'n dod yn ei enw e. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o'r llyfr y mynau. Rwyf 165. Cofia'r byd o feddyg da. A'i flyndere. Tyrd yn glai a llwyr iach a ei ddoluriau. Cod y bobloedd ar ei traed, eithwas yn eithi. Ti a'i prynaist drwy dy waed, dirion Iesu. A mae'r balm o ryfedd rin yn Gilead. Ac mae yno beraidd win dwyfol gariad. Yno mae'r ffisigwr mawr. Deiwch ato. A chydgenwch deulu'r llawr. Diolch iddo. Nawn ni sefyll i ganu. Os gai ddarllen yr adnodau yna eto, Jeremeia, penod 8. Yn arbennig adnod 22, ond na i ddarllen adnodau 18 i 22. Mae fy ngofid tu hwnt i wellhad am calon
wedi clyfychu. Clyw, cri merch fy mhobl o wlad bellenig, onid yw'r arglwydd yn Seion, onid yw ei brenin ynddi. Wedyn mae Duw yn ateb, pam y maent yn fynigio a'i delwau, a'i heilunod estron. Ac yna Jeremeia mynd ymlaen, aeth y cynheuaf heibio, darfu'r haf a ninnau heb ein hachub. Oherwydd bryw merch fy mhobl roedd finnau wedi fy mrifo, wedi galaru, ac wedi fy naw gan syndod. Onid oes balm yn Gilead. Onid oes yno ffisigwr. Pam yn te nad yw iechyd merch fy mhobl yn gwella. Yn y bregaeth ar y mynydd, mae'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd y rhai sy'n galaru, y rhai sydd â'u calonau nhw yn torri, oherwydd cant hwy eu cysuro. Mewn ffordd, dyna fi eisiau ni feddwl amdano bore yma. Wrth i ni edrych ar Jeremeia 8:22 a cadw mewn cof y geiriau yna o Lyc pennod 5. Ble ni'n mynd pan ni'n galaru? Ble ni'n troi pan ni'n torri ein calon? Pa help sydd i'w gael pan i ni di diflasu ar ein hunain a'n calonau trwy llodrus ni? Lle i ni'n cael help pan ni di diflasu ar y byd yma a'i bechod? Pa obaith sydd? Pa gysur sydd? Neu fel mae Jeremeia yn dweud, onid oes balm yn Gilead. Onid oes yna ffisigwr, nag oes yna foddion, nag oes yna ddoctor, nag oes yna ateb, nag oes yna welliant, nag oes yna faddeuant. A'r ateb gwych y bore yma yw oes. Ma' yna. Nawr, cyn mynd ymhellach, mi eisiau ni feddwl am y broblem. Ond oes, oedd Bedwyr yn y stori plant yn sôn am gwahanol mathau o broblemau, a mae'n broblemau gwahanol angen datrysiad neu ateb gwahanol. Felly, y peth cyntaf fi eisiau ni feddwl am yw y clwyf. Y clwyf, y bryw. Yr archoll, y wound. Beth yw'r broblem? Mae Jeremeia yn siarad amdano fan hyn. Mae Jeremeia, bydd rai o'ch chi'n gwybod, yn cael ei adnabod yn Saesneg fel the weeping prophet. Y proffwyd galarus. A chi'n gallu deall pam yn chi, jyst yn yr adnodau ni di darllen neu, jyst ych chi'n mynd mlaen i benod 9, mae Jeremeia yn gweud hyn, o na bai fy mhen yn ddyfroedd am llygaid yn ffynon o ddagrau. Mae Jeremeia bron fel petai'n dweud, allai ddim crio digon ar gyfer y sefyllfa sydd o mlaen ni. Beth yw'r sefyllfa? Beth oedd y clwyf? Beth oedd yn achosi tor calon Jeremeia? Wel, yn syml iawn, sefyllfa'r bobl. Drygioni y bobl. Y gair mae'r Beibl yn defnyddio yw pechod y bobl. Gwrthryfel y bobl yn erbyn Duw.
O Duw wedi dewis cenedl Israel, oedd e wedi eu hachub nhw, oedd e wedi gwneud addewidion iddyn nhw, oedd e wedi eu caru nhw, oedd e wedi rhoi gwlad iddyn nhw, oedd e wedi bod yn ffyddlon iddyn nhw, a dro ar ôl tro maen nhw'n troi yn ei erbyn. Mae'n dangos daioni iddyn nhw, a maen nhw yn gwrthryfela. Ni wedi gweld ychydig o'r gwrthryfel yna yn adnod 19. Mae Duw yn dweud pam y maent yn fynigio a'i delwau a'i heilunod estron. Hynny pam, meddwl Duw, ydych chi'n cario ymlaen i fy ngadael i a mynd ar ôl gau dduwiau, delwau, eilunod, celwydd. Pam bod chi'n gadael fy nghariad i, y Duw byw ac yn mynd ar ôl pethau gwael a chelwyddog y byd. Oedd y bobl wedi troi, oedd hi wrth Dduw, a mae Duw yn rybuddio nhw trwy'r proffwydi, trwy Jeremeia ac eraill. Dyma sy'n mynd i ddigwydd. Os ych chi ddim yn edryfarhau, os ych chi ddim yn troi nôl at yr arglwydd, yna mae yna farn yn dod. Yr arglwydd yn dweud byddai'n anfon gelynion i ymosod arnoch chi, ac i'ch concro chi, ac i'ch caethiwo chi. A mae Jeremeia'n gweld hyn yn nesau, a dy'r bobl dal ddim yn gwrando. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n iawn. Maen nhw'n dweud, onid yw'r arglwydd yn Seion, onid yw ei brenin ynddi. Na, mae Duw ar ein ochr ni, sdim really ot be ni'n gwneud. Bydd popeth yn iawn yn y diwedd, maen nhw'n meddwl, ond na. A felly mae Jeremeia yn galaru. Galaru am ei bechod ei hun, achos oedd Jeremeia ddim yn berffaith. Ac yn galaru am bechod y bobl. Yna'r clwy sylfaenol. Bedwyr eto di cyfeirio at yn y barod. Dyma'r broblem sy'n effeithio pawb yn y stafell yma, ac oedd yn effeithio pawb oedd yn amser Jeremeia, a mae'n effeithio pawb yn y byd heddi. Ac y peth gorau gall ddigwydd i ni yw bod sylweddoli hynny yn ein brifo ni. Y peth gorau i berson sal yw bod nhw'n sylweddoli bod nhw yn sal. A'r peth gorau gallwn ni i wneud yw cyrraedd y pwynt yma lle i ni'n torri ein calon yn galaru am y sefyllfa ni ynddi. Nid bod e'n brofiad pleserus, mae euogrwydd yn beth ofnadwy. Mae cywilydd yn beth ofnadwy. Ond mae'n llawer gwell bod ni'n sylweddoli hynny ac yn chwilio am yr ateb, yn dydy. Ond wrth gwrs, nid dyna'r unig clwyf sydd gyda ni fan hyn. Mae holl effeithiau pechod. Nid jyst y pechod sydd yn y galon yw'r broblem, ond canlyniadau pechod yn dyfa. Mae Jeremeia fan hyn yn torri ei galon dros eraill. Adnod 18, mae fy ngofyd tu hwnt i wellhad am calon wedi clyfychu. Pam? Adnod 21, oherwydd bryw merch fy mhobl rwy fynnau wedi fy mrifo. Jeremeia yn edrych ar bobl eraill a y mes maen nhw'n gwneud o'i bywydau nhw, a mae'n torri ei galon dros hynny hefyd. Felly bod chi'n gyfarwydd efo hynny, yr boen yna o weld y bobl o'ch cwmpas chi yn parhau i wrthod Duw. Mae canlyniadau eraill wrth gwrs i bechod. Felly bod chi yn gallu tystio i hyn. Profiadau anodd bywyd, trauma, pobl yn eich brifo chi, yn eich camdrin chi mewn rhyw ffordd, straen bywyd, straen y gwaith, pwysau cyfrifoldeb, ac chi'n
chi wedi blino a chi ddim yn gweld y ffordd ymlaen efallai. A mae hynny just ni. Chi'n edrych o gwmpas chi a chi'n edrych ar y newyddion a ni'n clywed am ryfeloedd. A ni'n clywed am daeargrynfeydd. A ni'n clywed am newyn. A ni'n clywed am salwch. A ni'n clywed am farwolaeth. A chi'n torri'ch calon. O beth sydd angen? Wrth gwrs, beth sydd angen pan ni yn sal, pan mae gennym ni clwyf, ni angen doctor a ni angen moddion. A felly ni'n dod i weld y driniaeth, achos mae Jeremeia yn galw allan yn dydy, onid oes balm yn Gilead. Onid oes yno ffisigwr. Oedd Gilead yn ardal oedd yn enwog am yr balm yma, yr ointment, yr hifen yma o ryw fath. Ni'n gwybod yn union beth oedd e. Mae'n amlwg oedd yna blanhigyn oedd yn tyfu yn yr ardal ac oedd nhw'n gallu troi hwnna mewn i'r moddion yma. Peth oedd yn dda i drin eich clwyfau chi pan o'ch chi wedi brifo. Ni wedi clywed amdano fe'n ddiweddar a gweud y gwir yn llyfr Genesis. Ar nos Sul, mae Joseph yn cael ei werthu, chi'n cofio, i'r Ismaeliad sydd yn teithio, a lle maen nhw'n dod o Gilead, a maen nhw'n cario, ni'n darllen am yr balm yma gyda nhw. Oedd e'n beth gwerthfawr, yn beth drud, yn beth oedd yn cael ei werthu am lot o arian. Oedd e'n dda i roi arnoch chi pan o'ch chi'n sal. Peth agoson ni'n gallu meddwl am oedd saflon. Chi'n iwsio saflon? Os chi'n dweud unrhyw beth. Chi'n ei torri'ch braich, no, jyst rhoi saflon bydd e'n iawn. Ac wrth gwrs, dwi ddim yn syndod wedyn, os oedd yr ardal yma'n enwog am gynhyrchu'r moddion arbennig yma, bod yna wedyn lot o ddoctoriaid, lot o ffisigion yno. Pobl oedd yn arbenigo mewn gwella clwyfau a gwneud chi yn well. A felly mae Jeremeia yng nghanol ei alar, a'i boen, a'i dor calon, mae'n gweiddi allan, nag os yna falm yn Gilead. Nag oes yno ffisigwr. Be mae'n golygu? Ond gyntaf gyd, mae'n rhyw fath o eironi yn y geiriau yma'n does. Dyw Jeremeia ddim wir yn disgwyl bydd yr ointment yma, neu unrhyw ddoctor dynol yn gwella calonau y bobl ydy e. A mewn ffordd, dyna oedd problem yr Israeliad, oedd bod nhw dro ar ôl tro wedi ceisio chwilio am atebion daearol i broblemau ysbrydol. Ond nhw wedi bod yn gosod eu gobaith nhw ym hethe'r byd mwyn eu hachub nhw. A mae Jeremeia mewn ffordd eironig yn dweud, o ie, bydd yr balm yna o Gilead, bydd un o'r doctoriad yna yn gallu helpu chi. Na, wrth gwrs ddim. A ni'n gallu bod fel yna'n di ni. Ni'n gweld problemau'n byd ni, ni'n anobeithio ono ni yn hunan, a ni'n trial ymddiried mewn rhyw ffordd ymhethe'r byd. Ni'n ceisio achub yn hunan, neu ni'n ceisio bodloni'n hunan efo pethau y byd yma, a mae'n wastraff amser, ac yn wastraff arian, ac yn wastraff ymdrech. Ond ni'n jocan, dyw saflon ddim yn gallu trwsio'ch braich chi, ydy e? So rhoi plaster ar braich sydd wedi thorri ddim yn mynd i'ch helpu chi, a dyw pethau'r byd yma ddim yn mynd i allu'n helpu ni fan hyn. Ac eto ar yr un pryd, mae fel petai bod gan Jeremeia rhyw fath o obaith, ond oes. Mae fel petai'n gweiddi allan, wel, nag os yma falm? Nag oes yno ffisigwr? Nag oes rhyw obaith yng ngwlad yr addewid? Mae Duw wedi
wedi addo bod gyda ni, a mae wedi addo gwrando arno ni, a wedi addo achub y rai sy'n galw arno fe, felly nagos yna rhywbeth sy'n gallu helpu? A'r ateb yw, wel oes. Mae gobaith. Ni wedi clywed am y gobaith yn barod yn dyn achos pan mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod. A pan mae e'n galw pobl i ddilyn ar ei ôl e. A pan mae'n dod ac yn eistedd ac yn cydfwyta ac yn croesawu pechaduriaid. A pan mae'r pwysigion hunan gyfiawn yn edrych lawr i trwy'n arno fe'n dweud, be mae e'n neud? Nag yw e'n sylweddoli pan bod e'n bwyta gyda'r bobl yna. Be mae Iesu'n dweud? Mae'n dweud nid ar rai iach, ond ar y cleifion mae angen meddyg. I alw pechaduriaid i edifeirwch, nid rai cyfiawn rwy fi wedi dod. Chi'n gweld e? Chi'n deall be mae Iesu'n dweud fyna? O Jeremeia yn galw allan, onid oes Balm yn Gilead, onid oes yna ffisigwr, a mae Iesu'n dod, a mae e'n dweud, fi yw y meddyg da. Fi yw'r un sydd wedi dod i roi'r balm i chi ei angen. Fi yw'r un sydd wedi dod mwyn iachau y cleifion. Nid just iachau nhw os o'n nhw'n ddall, neu'n gloff, neu yn wahan glwyfus, neu unrhyw beth arall. I fi wedi dod, medde Iesu, i alw pechaduriaid i edifeirwch. I fi wedi dod i iachau eich calon. Na'r driniaeth. Dyna sydd ei angen arno ni bod Iesu'n dod ac yn gweithio yno ni. O sut mae Iesu'n gwneud ni'n well? Wel, wrth gwrs, trwy gael ei glwyfo ar y groes. Beth sy'n digwydd i'r arglwydd Iesu? Wel, mae e'n cael ei frifo yn gorfforol, llythrenol, mae ei gnawd yn cael ei hollti a'i waed yn cael ei dywallt, ond mae rhywbeth dyfnach yn does. Achos ar y groes mae Iesu'n cymryd ein pechod ni. Mae'n cymryd ein clwyf ni. Mae'n cymryd ein drygioni a'n gwrthryfel arno fe ei hun. Chi'n cofio geiriau'r proffwyd Eseia. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill yn ŵr clwyfedig, cyfarwydd a dolyr. Roedd e'n fel pencyddion hwynebel ddiwrtho yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu eto ein dolyr ni a gymerodd. A'n gweiledd ni a ddygodd. A ninnau'n ei gyfrif wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw, a'i ddarostrwng, ond archollwyd ef am ein troseddau ni. A'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef cawsom ni iachawd. Rydyn ni gyd wedi crwydro fel defaid, pob un yn troi i'w ffordd ei hun, a roes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. Dyma'r driniaeth, dyma'r meddyg, dyma'r balm sydd o'r gael. Bod yr arglwydd Iesu'n cymryd arno fe ei hun. Holl gost a chanlyniad ein pechod ni ac yn delio gyda fe. A felly ni'n dod i'n pwynt ola ni'r bore yma, y gwellhad. Ond mae yna obaith, mae yna ateb, mae yna welliant i'w gael. Sut mae derbyn y moddion yma? Sut mae cael ein gwella gan y meddyg da? Wel, trwy ffydd. Trwy ffydd.
llenyddiau Jeremeia, oedd pobl methu cyrraedd Gilead. Falle oedd bod nhw methu fforddio balm. Falle bod nhw methu fforddio amser gan un o'r ffisegwyr yma. Dyw hynny ddim yn broblem i chi. Mae'r meddyg da yma fan hyn nawr. A mae'n cynnig yr moddion yma i chi yn rhad ac am ddim, a'r cwbl sydd angen i chi wneud i'w dderbyn yw roi eich ffydd chi ynddo fe. Ymddiried ynddo fe. Stopio trystio yn eich hunan, stopio dilyn ffordd y byd, edifarhau o'ch pechod a gosod eich gobaith chi arno fe. Ac fi'n credu bod y darlun yma o balm yn bwysig. Os beth sy'n wir am balm? Wel, chi'n rhoi ymlaen tro ar ôl tro, ynddi chi? Hynny yw, mae Iesu wrth ddod a'n hachub ni, mae'n gwneud gwaith unwaith ac am byth. Peidiwch cam ddeall. Os ych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei gyffesu fe, fel eich arglwydd, yr un sydd wedi marw ac atgyfodi drostoch chi, chi yn gadwedig. Chi wedi'ch maddau. Mae bywyd tragwyddol gennych chi. Ond fel ni wedi cael yn atgoffa yn barod bore yma, dyw hynny ddim yn golygu fod y brwydr efo pechod drosodd yn ein bywyd ni. Yn sicr, dyw ddim yn golygu bod ni'n dianc allan o'r byd yma a'i broblemau. Dyw ddim yn golygu na ni fyth cael ein siomi, byth cael ein brifo. Dyw ddim yn golygu na ni fyth mynd yn sal, na ni ddim marw, na. A felly, mae eisiau ni gymryd y balm yma, o ddydd i ddydd a rwbio fe ar ein calonau ni. Ymddiried yn hunan o ddydd i ddydd yn yr arglwydd a cymryd yr hyn mae ein i gynnig ac i ddefnyddio fe. Bore yma, os ych chi yn ymwybodol o'ch pechod, os ych chi yn llawn euogrwydd, os oes yna bethau yn eich gorffennol chi, i'ch chi ddim fel petai'n gallu fynd ohonyn nhw, ac os oes yna rhywbeth yno chi sydd ar hyn o bryd yn meddwl bod chi ddim yn gallu nesau at Dduw achos bydd e'n eich condemnio chi, os oes yna gywilydd dofn yno chi a chi'n teimlo bod eich dwylo chi yn goch gan waed a mae'r clwyf yma sydd just ddim yn gwella. Mae yna balm. Mae yna ffisigwr. Mae eisiau chi dderbyn yr maddeiant yna. Mae e'n ei gyhoeddi ac yn ei roi chi. Mae eisiau chi dderbyn a'i gredu e. Credu fod e'n gallu eich gwneud chi yn gyfan ac yn iach. Os ych chi bore yma wedi cael eich brifo, eich siomi, os oes yna greithiau dofn yno chi, os oes yna bethau wedi digwydd yn eich gorffennol chi a maen nhw'n dal i achosi poen i chi, mae eisiau chi gymryd y balm. Cofio, wel, mae'r pethau yma mynd i basio hefyd. Dyw'r boen yna, yr atgofion yna, ddim yn mynd i bara am byth. Mae'r arglwydd, yr un sydd wedi cael ei frifo, yr un sydd wedi trechu, yr un sydd yn fyw yn nawr, mae'n disgwyl amdano chi, a mae eisiau eich cysuro chi. Os ych chi bore yma'n ofnus ac yn bryderus ac chi'n edrych a chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn eich bywyd chi, a chi ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd yn y byd yma, a chi'n stryglo i gysgu yn y nos, mae yna balm. Mae'r arglwydd Iesu'n dweud, na,
Na, fi wedi mynd o'ch blaen chi. Mae gen i gynllun ar eich cyfer chi, na i ddim eich gadael chi, ac mae yna ddeiar newydd yn disgwyl amdano chi. Os chi'n galaru y bore yma, os chi'n heneiddio y bore yma, os chi'n sal y bore yma, mae yna fawn. Mae Iesu'n dweud, fi'n mynd i roi corff newydd i ti un dydd. Corff gogoneddus. Fi'n mynd i roi ran i ti yn fy etifeddiaeth i. Chi'n mynd i fod gyda fi. Cymrwch y balm. Rwbiwch ar eich calon chi. Os ych chi mewn angen. Sefyllfa chi yn ansicr mewn rhyw ffordd. Mae wedi rhoi ei hun drostoch chi. Mae wedi rhoi popeth sydd ei angen arno ni. A wneith e ddim yn gadael ni. Cymrwch y balm yna, beth bynnag yw e'r bore yma. Beth bynnag sydd yn torri'ch calon chi, mae'r arglwydd Iesu eisiau'ch gwella chi. Mae eisiau'ch lapio chi lan ac eisiau chi brofi yr iachad dofn yma. Ond nid oes balm yn Gilead. Ond nid oes yna ffisigwr. Oes. Yr arglwydd Iesu Grist. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu wrth orffen yr rhif 1 yn yr atodiad. A fe'n emyn diwetha ni yn weddi cofia'r byd o feddyg da. Fe'n hyn nawr ni'n mynd i ganu am i ti gofio amdano fi wrth fynd i farw ar y bryn. A maddau mai fy Iesu Gwyn beth garaf di. Beth garaf di. Er i mi grwydro o mor ffôl amdanat heddiw mae fy nghwyn ar ysgwydd gref y biga mwyn. Rwy'n dod yn ôl. Rwy'n dod yn ôl. Ac mor ddofn yw fy nghlwyf. Fe o'n am geidwad am iacha. A'r alwad mwyn y meddyg da dof fel yr wyf. Dof fel yr wyf. Ac ymlaen o'n i sefyll i ganu.
Arglwydd, ni'n diolch i ti i fod yna falm, fod yna ffisigwr, bod gennym ni yr arglwydd Iesu Grist, a fod e yma nawr yn barod i ymwneud â ni. Diolch Arglwydd bod yna ddim restr aros i weld y doctor yma. A diolch fod yna ddim amheuaeth ydy e'n ddigon cryf neu'n ddigon da i ddelio gyda ni. O Arglwydd, diolch amdano fe. A ni'n gofyn nawr beth bynnag yw union natur ein clwy, ein poen, ein pryder. Arglwydd a wneud i yn awr ddod yn agos a Arglwydd i trwy ffydd a wneud i ein gwella ni a'n nerthu ni. Osgweli di fod yn dda. Ac nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist. A chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.